Ja, servus Leidl, mir han, wie gsagt, widder bei Dungeon Keeper 2 zugange. Intro un den ganzen Schund hammer ja schon gsehn. Ja, jetzt geht's glei weiter mit dem Singleplayer-Game, Continue Campaign. Un dann schauen mer uns emol an, was diesmal für uns so zum Sagen haben. Word has reached me that our rival Asmodeus is invading Lord Ronin's land of Woodsong. Gut, der Asmodeus will an Ronin ans Leder un erobert da den sei Gebiet, also des dort. Un ja, er is anscheinend e Konkurrent von uns. Des heißt, em gheert der ganze Scheiß nimmer lang. Wobei ich grad gsehn hab, dass sich das hier noch abhebt. Das war jetzt eigentlich cool. Kann ma da aa? Ah, das kann ma aa mache. Ha? Was? Wir müssen jetzt Golf spielen, okay? Damit hab ich jetzt net gerechnet. Ja, geil. Das hab ich noch nie gsehn. Even malignant overlords need a little rest and recuperation from time to time, Keeper. Use the boulders to negotiate your way through these three courses. Be warned, though, you have a limited amount of slaps to remain under par, and an even more limited amount of time. Lol. Ja, okay. Ich hab bloß 10 Slaps. Das da sind übrigens Diamantadern. Wenn ma sowas mal finden, hammer ausgesorgt. Ja, gut. Ja, aber es schlepp. Was tut es? Hör doch mal auf jetzt. Hilfe. You have 2 minutes remaining. Ja, jetzt is hie. Was war denn das jetzt für e Scheiß? Hallo, mei Kugel is kaputt. Ja, und so, meine Damen und Herren, macht man's nicht. Was zum Geier? Even malignant overlords need a little rest and recuperation from time to time, Keeper. Use the boulders to negotiate your way through these three courses. Be warned, though, you have a limited amount of slaps to remain under par, and an even more limited amount of time. Ja, schee, aber ich wollt doch net, wie ich die joinen soll. Ja, jetzt kugelt's wieder ewig und drei Dag da ubenanner. You have 2 minutes remaining. Ah, das war schon gegangen. Ja gut, jetzt hammer's, jetzt hammer's. Okay, nochmal. Nochmal, ja. Even malignant overlords need a little rest and recuperation from time to time, Keeper. Use the boulders to negotiate your way through these three courses. Be warned, though, you have a limited amount of slaps to remain under par, and an even more limited amount of time. Gibt's da, oder? Na! Alter! Ja, okay, ich bin dafür definitiv zu pflotschert, aber es war einmal sehr lustig zum Sehen. Alles klar. Gut. Gehen wir wieder raus. Was für ein Scheiß. Jetzt is das auch nimmer blau. Ja, keine Ahnung. Jetzt schauen wir uns das. Emberglow. In this land, Keeper Gormagon is currently under siege by Lord Sigmund and his allies. A lack of foresight has found this rival of ours falling foul of both the creatures and the land itself within this treacherous realm. Although his position now looks irretrievable, perhaps when he falls, his old dungeon will be of some use to us. Ja, also, das nächste Level is zugeschissen mit Lava. Meine Strategie wird sei, Salamanders anzulocken. Dazu brauchen wir diesen Trainingsraum. Und das sind diese Salamanders. Und die gängen durch heiße Lava durch wie e Messer durch Butter. Also, das wird unsere Hauptaufgabe, diese Viecher anzulocken und denen da eine zu knallen. So. Dann schauen wir uns das einmal an. Behold the fate of dungeon hearts and keepers who do fail in this domain. For there are giants who roam in this land and do its good lord's bidding. Mark, these beasts are vicious as their size, and bolstered by this victory, they now seek your demise. Ja, gut. Ich hab jetzt grad schon was gesehen, was mir net passt. Imps eibackeln. Weil die springen da grad lustig übereinander. Oh, der kommt eh schon von der Loa. Ui, ui, ui. Das wollt ich eigentlich verhindern. Scheiße. Macht's einmal da einen kleinen. Hallo. Nee, nix, meck, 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 meck. Da, eine Grom. Und ja, nicht wegrennen. Ich schwör's euch, Kinder. Bitte verpiss dich wieder. Bitte, geh weg. Das ist jetzt nicht gut für uns. A new species of creature has entered your dungeon. Ja, super, da kann man gleich helfen, wenn er Zeit hat. Your creatures require a place to rest. Ja, ja. Build them a lair. Oh, zum Glück können wir da gleich einen Haufen außer. Interessant. So, ja, ja, ihr kriegt da euer Lair. Macht's einmal gleich ein Bettel hin, weil das werd's gleich brauchen. Bettel hinbauen, hab ich gesagt. Your dungeon heart is under attack. Ihr Uhus. Das wird sich nicht ausgehen. Schlagt es, jawohl. Dreschen. Ja, gut. Oh, Scheiße. Knappe Scheiße, du. Das ist jetzt blöd. Wo soll ich denn jetzt noch einen Trainingsraum hinbauen, ha? Das ist jetzt echt scheiße, Leute. Vielleicht da. Na, andere Strategie. Das wird der Trainingsraum. Und das wird der Schlafraum. Bin mittlerweile voll raus. Hä? Was haben wir? Lol. Okay. You need a treasury to store gold. Ja, ja. Passt schon. A new species of creature has entered your dungeon. Ja, wir kriegen schon wieder Spezies ohne Ende. Und jetzt hoffentlich auch das, was wir brauchen. Oh. Salamander, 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 Salamander. Dann hackeln wir uns durch und greifen hier an. So schaut's aus. Das wird sehr lustig. Da freu ich mich. So, Leidl. Da, da. Tschakka. Behold, ja, a salamander, graceful ancient lizard who cannot be harmed by fire. He'll even wade through lava streams with no impediment. Ich liebe sie, allein wie die watscheln. Your creatures will starve if you do not build them a hatchery. Ja, wir arbeiten dran, Kinder. Jetzt gibt's aufs Maul. Your minions need a larger training room. Ja, ja, ist auch in Arbeit. Schau. Das einmal da schön. Nein, net Bibliothek, die is do, do schee her, so, ja, schön. Jetzt kennt's glei ebbes do für eier Geld. Gickelform, Kinder. Gickelform. Backak. So. Ein Back, Back, Back hier, ein Back, Back, Back da. Was hammer? Ah, noch e Salamander. Feuersalamander. Mach Beine auseinander. Mach Beine wieder zu. Und raus bist du. Oh. Hi, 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 hi. Okay, Entschuldigung. Vielleicht ein kurzer Anfall. Entschuldigung. Ja. Backak! In your Fressbrett. Sehr schön. Ah? Oh, da is aa irgendwas am Abschmieren. You have claimed a hatchery. Ja. Ich glaub, uns is es. Oh, uns verreckt de Salamander. Ja. Da schaut's aus, de Salamanderfussel. Naja. Aber ansonsten is jetzt da Feierabend, oder? Jo. Sehr schön. Ja. Da kann sich so e Salamander aa einmal versehentlich. Shit happens, ne wa? A goblin has become unhappy because he has no food. You have taken over an enemy room. Schleppen mer's mal alle zum Essen und You have claimed a portal. Des verhökert mer aa, weil's einfach e Schmarrn is. Your creatures require a place to rest. Build them a lair. Ja, ich dacht. You have claimed a library. Ja, des is schee. Ich soll mal lieber dort des. You have claimed a torture chamber. Wir claimen alles. You have claimed a treasury. Ja, kennst jetzt des einmal claimen, noch bitte? Claim e bissel schneller. Jawohl. A new species of creature has entered your dungeon. Kannst du aa glei. You have claimed a training room. Sehr schön. Salamander! Macht se mal da kaputt. Kaputt. Ja, da, Mann. Daha. Platt machen, bitte. Bitte. Mache platt. So. The alarm trap. When an enemy approaches, this is triggered and emits a warning, both for you to see and hear. Ja, ich hab irgendwie das Gefühl, die kemmen durchs Lava und dann san mer am Ass. It is payday. Also irgendwas singt da. Ich weiß net, ob man's auf der Aufnahme hört. Aber da singt etwas. Das find ich fragwürdig. Sechs Salamander, jawoll. Chakalaka. Ich liebe sie. Hat das jetzt wieder sein müssen, du Aff? Reißt das Fass! Jawohl, schön beißen. Sehr gut. Verlustfrei. Salamandertrupp. A troll has become unhappy because he has no lair. Ja, dann soll sich der dicke Troll. You need a prison to impound enemy creatures. Ich hab aber kaa Prison, es tut mir leid. Aber es is eigentlich e Idee, ja. Aber wo schmeißt ma jetzt den Knast hie? A new species of creature has entered your dungeon. Eine Foltertussi. Natürlich auch eine Idee. Ja, Kinder, aber wir haben keinen Knast, das hilft uns net, ne? Dann machen wir das ein bissel größer machen, ne? So. Da kann man Knast hiebauen. Warum sagt denn das keiner? Perfekt. Knastiger Knast, Knast. So. Hey. An alarm trap has been created in your workshop. A sentry trap has been created in your workshop. Soll dich doch der Schlag treffen. So. Meine werten Imps, bitte schleppt einer das Salamander da weg. Gut. So is fein. Und jetzt dan ma Sachen und Dinge. Aber erscht, ja, das passt dem aa. A sentry trap has been created in your workshop. Oh, die find's wieder absolut geil da drin. Scheiße mit dene, wirklich. So, jetzt da do en Knast. Da. Tschack. Wunderschön. Is der Riese noch frisch? Ja. Schlepp den mal da. Schlepp den. Ja. Müssen da mal e bissel schaue, dass ma weiterkomme. Auf geht's. Für das, dass ich zuerscht gemeint hab, das Level kann ja nur kacke werden, wenn's gleich losgeht damit, dass e Riese auf unser Ding zurennt und auf unser Dungeon jetzt. Läuft's ganz gut, würd ich sagen. A mistress has become unhappy because she has no lair. Ja, Mistress, dann erstens bist du doch geil drauf, unhappy zu sein. Zweitens, dann leg di eini in e Betteil. Bin mir sicher, dass die Magier da nix dagegen hätten. Fotzen kriegst. So. A new spell has been researched. Site of Evil. Ah, da kann ma Map anschaue. Oh. Oh, das is e großes Goldvorkommen. Komm ich da irgendwie hin? Was keine Sau. Mir dät jetzt mal so e Salamander. Mir müssen uns merken, dass die Map so war und dass ma dann so wieder aus dem Salamander rausgeht. Mir gehen jetzt nämlich auf Forschung. Nur bloß wieder schaue, dass ich Pfeiltasten erwisch. So. La, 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 la. Wandern ist geil. La, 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 la. Und dann können wir nämlich jetzt hier so die Map aufdecken. Uns e bissel umschauen, ob's da noch irgendwo was Schönes gibt. Nein. Läuft super. Gut. Ah! Hoi! Salamander Attack! Salamander Attack! Yeah! Best Salamander ever! Oh, scheiße. Ah, la, la, la. Salamander does die. Das war jetzt aa ko korrektes Englisch. Salamander does die. Alles klar. Egal. Ah, da sin mir. Ja, das is fei schon e bissel zu sehr ums Eck. Jetzt haben wir's natürlich verschissen. So. Ja, so einigermaßen. A new spell has been researched. So, da steiern die also noch. Ja, das Problem is, können wir ja. Oh, Call to Arms, endlich. Der Spruch versammelt die ganzen Monster auf einem Haufen. Und wenn die sich dann auf den einen Haufen. Was is das so? So ekelig. Das sin Fling. Da kommt dann aa so e Fahnerdl. Und bis das Fahnerdl umfallt, bleiben die da. Das heißt, die bleiben da bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag und wenn sie verhungern müssen. Das is ganz praktisch soweit. So. Squad 1. Squad 2. Enemy creatures are rampaging through your dungeon. Wo? Oh, Hast gewisst? Die werren glei nimmer rampagen, wenn i da bin. Auf die Fresse. Hoppala. Das war die verkehrte. Your dungeon heart is under attack. Ha! Was geht denn jetzt ab, Alter? Enemy creatures are rampaging through your dungeon. A sentry trap has been created in your workshop. Egal. An alarm trap has been created in your workshop. It is payday. Ihr sollt's, Alter. Enemy creatures are rampaging through your dungeon. Mann, ey. Ihr nervt. Sag ich eich, wie's is. Enemy creatures are rampaging through your dungeon. Oh, die Jungfrau is gestorben, hoppala. Langsam wird der Knast voll. A sentry trap has been created in your workshop. Jetzt nervt's halt net so viel. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Ja, der kann aa glei mit. Call to arms. A spell which is your only means of making massive battle rage at one precise location, which is yours to choose. Das is das Fahnerl, wo ich vorhin verzählt hab. Aber gut. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Und wenn ma ihr Watschen gibt, geht's wieder weg. So. Your creatures are unable to get to a training room. Ja, ja. Chillen Sie. Als ob. Jetzt hupft's einmal ein wenig schneller, damit ma unsere Viecher retten kenne. Leit. have taken over an enemy guard room. Schlopft es mit. The entrance to Lord Sigmund's forts is accessible through many different passages. These offer resistance of varying degrees. Mitnemme. So. Keeper, cast a spell called Sight of Evil to reveal all areas which are at present hidden. Thence assess the simplest route to find your destination. A troll has become unhappy because he has no food. Ja, da is die Sight of Evil. Sight of Evil. This, when cast on areas of land, will make all hidden passageways revealed. Das is nicht das Fort. Da schaut's aus, hä? Your portals have attracted as many creatures as they can. Also bloß e Kaninchen. A warlock has become unhappy because he has no food. Da muss der Salamander Squad her, hab ich das Gefühl. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Your Create Imp spell has been upgraded. So, mir breche trotzdem durch, weil mir's kenne. Darf man sonst. So. Ja, jetzt gleich die nächste Aufbrecherkinder, damit euch net langweilig wird. So. Jetzt überleg ich bloß grad, ob ma en kompletten Salamander Squad mache. Heißt, dass ma die da einfach alle wieder ins Portal zurückschmeißen. Und ja, auf bessere Zeiten warten. In Form von Salamandern. Das war eigentlich auch noch e coole Idee. Da hat schon wieder irgendeiner aus die Stiefel geschossen. So. Ich glaub, das mache ma, weil die anderen sind nutzlos, ganz ehrlich. Die Trolle lasse ma nur da. Und drei Magier müssen lange. Und der Rest macht einen Abflieg. A warlock has left your dungeon. Der is geleftet worden. Da, Abgang. So. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. A new species of creature has entered your dungeon. Ja, mei super. Genau dich brauche ma aber net. Geh weg. Ja, so. Your Thunderbolt spell has been upgraded. Das is gut. Genau, die Magier brauche ma e wenig für die Upgrades und die Trolle, falls ma was basteln wollen. Ja, gut, die Skelette kriegen ma for free. Das Kanonenfutter. Und ansonsten. Mei, zwick dich. Gibt e Wort, wo sich reimt, wo auch geht. A goblin has left your dungeon. Schleicht's euch. Wo ein Salamander. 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 Da wolle ma nei. geht's, Kinder. Schee eineschlagn. Ach, weil mer's kenne. Was soll der Geiz? Möcht näher hie. Wo war ma da eigentlich? Da kann ma durchbreche. Ja, is blöd. Blöd, blöd. It is payday. Wunderschön. Alles kimmt einer, bloß ka Salamander. Puh. Nee. Enemy creatures are rampaging through your dungeon. Ach, ihr nervt mich was. Enemy creatures are rampaging through your dungeon. Ja, na, haut's eam halt emol oane. Mein Gott. Da. Beiß. Fass, Salamander, fass. So is feini fein. So, jetzt wird nämlich der Magier zerhackstückt. Weil e bissel herhalten tan's ja. Hehe. Ja, jetzt kokelt's schon an, ne? Oh, es is okay. Hammer schon drin. Was auch immer das ist, das werd ich nie. Your creatures are unable to get to a training room. Ja, macht nix. Die sollen das do platt machen. Your portals have attracted as many creatures as they can. Ja, lauter Verkehre, danke für nix. Ja, das machen wir jetzt überall einfach so. Do aa. Hehe. Zack, zack. Ups. A warlock has become unhappy because he has no lair. Ja, ich weiß net. Dann legts eich halt einfach mal hie und baut eich e Bettl. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Sag ich, Massestark-Klasse, das ist unglaublich. Zack. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Passt schon. Is jetzt grantig? Warum ist das da? Ups. Voll langsam wirklich eng da drüben, hä? Your creatures are unable to get to a treasury. Tja, das is aber aa net mei Problem, Leit. Do wart welche, ne? Aber daher. A warlock has become unhappy because he hasn't been paid. Ja. Nehmt eich eier Kohle. Your possession spell has been upgraded. So. Schöne Sache, Harry. An alarm trap has been created in your workshop. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Ja, Jenny. Your dungeon is damp. Install central heating. Genau. Bin sau bäs, aber ich werd jetzt für meine Kreaturen e Zentralheizung baue. Alles klar, Kinder. Da hi. Un gleich weiter eindreschen. They close on us, those evil ones. They must be stopped at any cost. It is payday. Ja, mir haben grad andere Probleme. Ach du Scheiße. Entschuldigung, aber was ist hier los? Enemy creatures are rampaging through your dungeon. Your dungeon heart is under attack. Hä? Mei, warum a grad jetzt, oder? Ihr Arschlöcher. Your creatures are unable to get to a prison. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Ja, some of my creatures sind feige Penner. Gott, ist das eine Scheiße der Zerstörung, Alter. Da jetzt Ruhe? Na, Scheiße. Ja, was soll denn das? Ja, so kann ma aa sei Armee dezimieren. Shit. Schnappt's en. Bei Fuß. Ah. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Ja, die is wurscht jetzt. Schlagt se halt jetzt einmal, Mann. So, jawohl. Gut. Geht doch. Ah. Fuck, ey. So. Wegballern. Wo han se jetzt? Macht's das bloß platt, jawohl. All men must die. So. Gut. Boah, bloß noch vier Imps, Alter. Ja, mir haben jetzt schon a wenig aufs Maul gekriegt, gell? Also so is es jetzt net. Hahaha, like. Ja, shit, ey. Und schon arg aufs Maul gekriegt. Your prison is too small. Ja, na, bringt's a paar um, dann is es gleich besser. Glückwunsch! Doch, 's Fressbrett. So. Ja, ja. Wieder die alten Problemchen. Your creatures are unable to get to a veil. Macht nix. Your creatures are unable to get to a hatchery. Your creatures are unable to get to a training. Ja, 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 ja. Your creatures are unable to get to a library. Alles geschwindelt. So. Mir nemmen schon fast e Stund auf. Ach du Schande. And has risen as a skeleton. Hoppala. Das is aber schnell gange. Ja. Your creatures are unable to get to a treasury. Ja, mir müssen uns a wirklich schicken, hilft ja net. Weil Aufnahme unterbrechen rentiert sich jetzt aa net. Aber die nächsten Level werden wahrscheinlich dann als zwei Folgen kommen. Ich hab jetzt echt net auf die Uhr geschaut. Schande. Weil das Zeich muss ma ja aa rendern und alles, so, das dauert so ziemlich an 3 Tagen. Ah, Kacke. Naja. Heute extra large. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Your creatures are unable to get to a workshop. Ja, die müssen jetzt net zum Workshop. A dark elf has become unhappy because she has no lair. Ja, is mir so wurscht. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Warum denn schon wieder? Ach. Rennt's in e Tür ei. Hilft ja alles nix. A creature has died in your prison and has risen as a skeleton. Super. Some of your creatures are unable to get to the call to arms flag. Ah, I see you have discovered a magical item. das is nimmer gleich, ja. Your creatures have been blessed with experience. Läuft. So. Your portals have attracted as many creatures as they can. Wunderschön. It is payday. Ja, gleich. A salamander has become unhappy because it has no food. Enemy creatures are rampaging through your dungeon. Your dungeon heart is under attack. Your creatures are unable to get through there. Your creatures are unable to get to a prison. Ja, ja. Passt schon so. A salamander has become unhappy because it has no food. Da müssen mer hin. Boah, fuck. Some of your creatures are unable to get the Ulthuan flag. Einidreschen. Bissel zackig. Bissel zickig, ja. Ach, das. Your creatures are unable to get to a training room. Da is der Held drin, yeah. Call to Arms Flag. Woo. Da hockt er drin, den packe mer uns. Hehehe. So, Kinders. Jetzt nemme mer echt schon e Stund auf. Hoppala. Das hab ich echt net auf em Schirm gehabt. Das is e bissel blöd. Aber hups. So, aber ja. Aber mir haben en packt. Aha. And I salute your efforts, Keeper. Knapper Schissel. Wuhu! Tod und Verderben und ein Portalstein. Hehe. Ja, schön. A bridge of stone will endure where wood cannot. Das ist sehr gut. Creatures happily pay gold for the pleasures of the casino. Ja! Choke out intruders with the gas trap. Hihi. Super coole Sachen. Vor allem das Casino find ich super lustig. Ah, geil. Ja, und die Steinbrücke ist natürlich für Lava sehr gut. Split personality. Oh. You are proving to be a most worthy adversary to your foes, Keeper. A devilish maze and a veritable horde of giants easily dispatched by your well-organized forces. In addition, you have claimed the second part of the Horny Talisman. You are halfway to binding Horny to your cause. It is a joy to see you live up to your deadly potential. Ja, dann packe mer's jetzt aber sofort und unverzüglich. Und ich hoff, ihr habts auch mit der langen Folge jetzt Spaß. Und ja, mal schauen. Und ja, übrigens hab ich am Ton rumgeschraubt. Also ich hoffe, es ist besser und weniger rauschig. Und ja, dann verabschiede ich mich für heut und bis zum nächsten Mal.